Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımızda önceden yaptığımız FL projesi mevcut. Bu videomuzda sizlerle beraber automation'ları inceleyeceğiz. Giriş çıkış efektlerini yapacağız. Ve sonraki videoda bir nakarat yazdıktan sonra genel miximizi yapıp genel eğitimimizi bitireceğiz. Ondan sonraki bütün eğitimler daha detaylı eğitimler olacaktır. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Şu an bu biti dinlediğim ilk yapacağım şey arkadaşlar, İlk girişte şu sesin girip sonra yavaş yavaş şu sesin açılmasını sağlamak. Bu arada dinlemek istiyorsanız sağ tıkladığınız zaman sadece bu kanalı açar. Bir daha bastığınız zaman geri kanal bütün kanalları da açacaktır. Hemen arkadaşlar buraya giriyorum. 9. kanalda arkadaşlar. Şuraya sağ tıklıyorum. Şurada yeni bir automation oluştur diyor. Yeni bir automation'ımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Boş bulunan ilk kanala gelecektir. Tıklayıp F2'ye basıyoruz. Buna ne diyelim? Arpej Vol diyelim arkadaşlar. Bu bizim arpej volümüz. Şu an gördüğünüz üzere şuna sağ tıklayıp copy value deyip şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız önceden yaptığımız ses ayarları kaybolmasın diye %80 düzeyinde ses ayarlanmış zaten. Hemen arkadaşlar şuraya sağ tıklıyorum. Gördüğünüz şu yere sağ tıklayıp yeni bir tane segment oluşturuyorum arkadaşlar. Şunu arkadaşlar şuradaki oku aşağı doğru çekince bir yay bırakacak bize. Şunu sileceğim arkadaşlar. Görüşe kadar yavaş yavaş yükselsin. Şu şekilde devam edecek. İlk girişimizi yaptık arkadaşlar. Yavaştan sesimiz girecek. Şuraya arkadaşlar hafiften bir snare geçişi yapmak istiyorum. Şuradan oldu seçtikten sonra şu sesçiyi hatırlarsınız arkadaşlar. Bunu klonluyorum. Snare rule'luyorum arkadaşlar. Sağ tıklayıp piyano rule'a girdikten sonra hemen arkadaşlar A'dan düzmeye başlayacağım. Buradan 1-3'e tekrardan geçiş yapacağım arkadaşlar. CTRL B ile 3'er adet şu abiciklerin de hizasında olmaya dikkat edeceğim. Da diye girecek arkadaşlar. Hemen tekrardan C'den başlayaraktan düzdüm arkadaşlar. Üç az oldu. Bunu dörde çıkaracağım. Şuradan arkadaşlar aradan dörtlük bırakaraktan şu şekilde bir geçiş yaptık arkadaşlar. Giriyoruz, akıyoruz. Bu şekilde beatimizin girişini neredeyse tamamlamış olduk. Bir baştan dinleyelim. Arkadaşlar automation'lar bu şekilde kullanılıyor. Burada farklı çeşitlerimiz var. Nelermiş diye hemen gösterelim size. Arkadaşlar şuraya sağ tıklayınca karşımıza Half Science Sync bir ekran çıkacak arkadaşlar.
Bunların hepsinin farklı özellikleri var. Örneğin pulsa basınca arkadaşlar kısıp açarak devam edecektir. Veya arkadaşlar smooth reverse bastığımız zaman yavaş yavaş açılacak. Şunlar da arkadaşlar şu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi sadece sonlarını oynuyor. Bunlar dereceli olarak zaten sıralanmış. Double curve de şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şurası orta oluyor. Burası yükseliş oluyor. Ben single curve'de normal çalışacağım arkadaşlar. Hafiften açacağım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Tekrardan tekrarlayalım. Şuradan sağ tıklayıp Create Automation Clip dediğimiz zaman arkadaşlar buraya atacaktır boş bir kanala. Hemen ardından kullanabilirsiniz. Ve sonraki videomuzda bu beat'e nakarat yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere destek olmak için videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa çekinmeden sorabilirsiniz. Teşekkürler.